Pilawo jotono hambai sini di pramo thabai kobojak bubagra bai dagejak sini bike rally sara tripura ganangui chengjak ini saltham kakha ini sing tabo oro bagma ni simi sengi pura bagma ila am sayo gurinai tabok sing pila doria bagma thangnai pun yagulo yalongma maniko nini atrupla khipleung rai molcho maike rayo bazar thangnai chung rayo bazar ni yagulo chung kipilei Rasnagar Pitra Bazar Nito Bazar thangnai boni pore kipil phaiwei kabra nini Pitra Joyi kila mahake moitulungo semrawo thangwi chini pini rally paine khana ke borni simi seinai khana ke gamari maharani gamari butu gamari ya ni simi chengjak boni simi kathale me jara por amsai loguri jang ke da portos kisas Bele hambai ini jeng haino hai ataring simi je bubagrani je tipra mothani bisinti khei je bubagrani naharmung tipra dofani thanchani bagai je jeng ya priselai mani ajago jotono phaimanjaknani bagai jotono khabai khubai koyo ang bai thangbo dolai monuni phai bike baino phaika tangi hangkai jeng dofani je tipra dofani thanchano belekena hamjago chajago abon bagai jeng abo kosto nyawi jora bebak jora ono jeng jora rina nangya tamuke bebakni no jora tongo tabuk kathalaini no jora thanchang lainani jora o thanchani jora wo jotonon khabai khukbai koyo chini buskangni naharmung je jaga bathagi kok salainai ajagao sabai sukrubui salainai tabuk jeng o jagao chini tabuk saka bo jeng biang area ti thangnai area wo je logirina musungnai lamao join khene musungkai lamao join khedi tabuk phaina musungkai tabuk phaidi ar je area sajago ajagan simpannorok logirui buskang tolui thangi manu Tini buskangni naharmung bubagrani naharmung tamo jeng oro sabai salia je jagao jeng bathagi kok sanai ajagao salainai tipra dofa thanchani bukhak thang tongo abo bubagrani bising tei simino ongnai tai o jorao ang koinani musungo tau jeng lamrimani jorao jeng kaisa bai kaisa seja laiyawi jeng kaisa bai kaisa hamjak laiyei buskango thanchani yapri sana bagi bele khena hambai uilabo jati ulobo jati akokno chini buskango tebo thangnai